Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Паянхи кун юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, хунямана, кукамая, асаннене, тӑвана, ват кукамая, ват асаннене Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергеева хӗр чухнехи хушамачӗ Качанова Нина Павловнӑна сумлӑ юбилейпе 80 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Ытарайми хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫутҫанталӑк илемӗпе киленсе нумай-нумай ҫул пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫутӑ ӑраскал, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал сунатпӑр. Сар хӗвел ҫутипе савӑнса, ачасемпе мӑнуксен тата кӗҫӗн мӑнуксен телей савӑнӑҫне пӗрле пайласа, тӑван килӗшшине нумай-нумай ҫул упраса пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр санпа. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн, санран хакли ҫук тӗнчере. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр Ҫӗрпелти вӑтам шкулта ҫичӗ класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах ырми-канми ялти фермӑра тӑрӑшса вӑйне хунӑ. Маттур та тӑрӑшуллӑ ҫамрӑка яланах мухтанӑ. Ӑшӑ-и, сивӗ-и, ҫумӑрлӑ-и, юрлӑ-и, вӑл кашни кунах ӗҫе утнӑ. Каярахпа хӗр-упраҫ ку тӑрӑхри яш каччӑпа Роберт Ксенофонтович Сергеевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ӳссе ҫитӗнтернӗ, ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗ. Ҫакна та каласа хӑварни вырӑнлӑ. Нина Павловнӑпа Роберт Ксенофонтович ҫемье ҫавӑрни кӗҫех 55 ҫул ҫитет. Пире чун парса, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панишӗн тав туса ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Сиртен хаклӑ ҫын урӑх ҫук тӗнчере. Пирӗн аттепе анне ҫав тери пуян, вӗсен 11 мӑнук тата пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Эсир пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Тата ҫавӑн пекех ыранхи кун Нина Павловнӑн мӑнукӗ Юрий Александрович Сергеев та хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн Юрик 21 ҫул тултарать. Вӑл питӗ пултаруллӑ яш, спортпа ҫав тери туслӑ. Ӑна та чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, пысӑк ӑнӑҫу, телей, юрату, вӑрӑм кун-ҫул, вӑй-хал сунатпӑр. Ялан ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр. Юрататпӑр сана. Саламлаканӗсем Нина Павловнан мӑшӑрӗ Роберт, хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Тӳлек те ӑшӑ ҫил ман тӑван ял ҫинче пур пирӗн савнӑ кил, ун ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван, ҫав ҫичӗ чӳрече Телейлӗччӗ ялан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече телейлӗччӗ ялан. Анчах тӑван килсен саланчӗ ҫичӗ ҫул. Ӗмри иртет иккен, миҫе-ши иртрӗ ҫул. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне тин кӗрет пӗччен шур тутӑрлӑ анне. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тин кӗрет пӗччен шур тутӑрлӑ анне. Кил умӗн чи йӑмра чӳречерен шаккать, чӳречене вара анне уҫса пӑхать. Тен, вӑл чӗнет мана, тен, йӑмӑка чӗнет. Шавласа кӗтет. Тен, вӑл чӗнет мана, тен, йӑмӑка чӗнет. Хура-шурне курма сӳркелчӗ ҫӳресе. Манӑн талисман, вӑл ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Полвека назад, в 1973 году, в селе Красная Читай Красночитайского района родилась семья Ешмейкиных. Папа Анатолий Григорьевич Ешмейкин родился в деревне Атнары в 1947 году. Закончил Чебоксарское медучилище и получил профессию фельдшера. Вернулся в родное село и работал фельдшером в медпункте, затем работал рентген-лаборантом в Центральной районной больнице. Вышел на пенсию в 50 лет по вредности и еще 20 лет проработал в скорой помощи фельдшером. Мама Людмила Андреевна родилась в том же селе в 1946 году. Закончила пединститут, биологический факультет и проработала в селе врачом-бактериологом в Центре госсанэпиднадзора. Проработала более 40 лет и вышла на пенсию. Представители гуманной профессии по жизни, они добрые, душевные люди, готовые в любой момент прийти на помощь. Заботливые родители, добрейшей души бабушка и дедушка полвека идут по дороге жизни рука об руку в любви, уважении друг к другу и согласии. Являются для нас большим примером трудолюбия, ответственности, уважения родных и близких. Мы безмерно благодарны им за все, что для нас они делали и делают. Дорогие наши мама и папа, бабушка и дедушка, мы поздравляем вас с прекрасной датой, с вашей золотой свадьбой. Спасибо за ваши золотые руки и сердца. И дай вам Бог здоровья крепкого и счастья. Пусть впереди вас ждут еще много-много счастливых рассветов и золотых закатов. Пусть не стучится в дверь печаль, а в окна светят лучи блага и пусть ваши золотые сердца бьются в унисон. С поздравлением и добрыми пожеланиями дочь, внучка и все родные и близкие. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе, Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.